Къарагъыз, бу бирдагъы гележекни гьадислери бизге бугюн болгъан айтгъан. 263-нчю гьадис. عن عبد الله بن عون عن عمير بن إسحاق قال: كنا نتحدث. Биз сёйлей эдик деп айта оьзюбюзню арабызда, пайхаммардан сонг. إن أول ما يرفع من الناس الألفة. Биринчи пайхаммардан сонг, асгьабалардан сонг адамлардан таягъан баракат не затдыр деди? Татывлукъ деп айтды. Бирев-биревню сюймек, шо зат гётерилежек деп сёйлей эдик дей адамланы арасында. Ай, шо зат гётерилегенни англадыкъ чы халкъны арасында. Биз не этме тарыкъбыз? Шо гётерилегенге биз башы болмай, биз себеп болмай, биз шо татывлукъну болдурмагъа къаст этме тарыкъбыз. Татывлукъ болагъан затны кёп этмеге булан.